thu i leng ua dingin ei malsawm ti khenna. Amen. Nun leh a innsung mite'n thagau lam malsawmna, taksa lam malsawmna doi um tak mai a don uh. A dam sung siau ah nangma a siamtu Pathian loupina leh lagam let zelna ding ah leh innsung khantouna ding ah malsawmna doi um tak hi thei dingin, zia inn hi kochuamte lu pen Lalpa Jesu Khrista minin ka hawng ahi. Amen. Mipi bawnin lut hitin a latna pauchapna nei pen un ve chu, i hon zawhna uh hi mai ding ahi. Le dan phatna i nei zaw phat uh ahihleh, innpi lam ah kitawl lut ding hi ua, zia phat chu leh Pathian chawihoihna la sa i tin un, sak zaw phat uleh Khuma, Upa Kaikhum in ma i pui in tin, pauchapna haw leh a banban ah nei tou pek ding hi uh ti hi i lungthim un va khe chiat le un uh ti i hun masa i vak gen uh hen la. Tuhin thil dang tampi gen ta lou in, Proverb bung 3 chang 9-na i simna chun, la thil neite leh la gah masate'n Lalpa chawihoih in, chuti chu hileh la uain sukna chu uain thakin hon lut zel ding ahi ti i sim dok uh. Zia gual a chun Pauliannun leh a innsung mite'n zia tak mun hi Pathian loupina ding leh amau taksa khosak dawn zangkhaina ding leh nek leh chak, silh leh chen ngaihtuahna ding ah a la lem gut uleh lungthim a guanggal uh hi Lalpa'n ei malsawm piak a, a ngaihtuahnate ei malsawm piak a, tuni a a petu Pathian kiang ah a latna nei thei ding ah amau innsungkuan mite'n lemgelna pha, ngaihtuahna pha la nei ziak un, bangkim a puitu Pa Pathian leh innsung mite chungin kipahthu i vak gen uh hen la. Tuhin Pathian kiang ah a latna pauchapna nei tin un, zia chu i hun zawhna uh hi mai ta ding ahi ti hi i vak gen thei uh hi'n tin, a min ahihleh RO filter a ti mai uh. Zia chu eihaw nidang a i la mu khak lou uh, tuni hi i mu masak penna leh ziakin kipak le um a, tuhin Pathian kiang a latna pauchapna nei ngal tiu. Lei leh van leh sung a thil um zosia sim a, ka hinna uh leh ka damna uh ei siampiaktu van a um ka Pa uh ka Pathian uh, Lalpa Pathian, zia tak ah ka suapi uh, ka chapa uh, Pauliannun leh a innsung mite'n hun bangchan hem a la ngaihtuah, lungthim a la guanggalte uh haw chu nangin la hun sukpi tin piak a, zia RO filter hi kikoih hen lang hileh, innsung leh khotang leh chi leh namte a ding ah malsawmna ahi thei a, nek dawn ding tui kiningting tak ahi theihna dingin tin ngaihtuahna sawt tak mai a la gelte uh, buaina bangmah omlou a lungthim ah a guanggal dan tung mipite leh innsung mite'n et zing thei ding a um tak ziakin la min chawihoih in la kiang kipahthu kon gen uh ahi. Aw Lalpa Pathian, lungsiatna leh hehpihna dim, tuni sun hun a hin zia tak mun ah RO filter kiti hi Pauliannun in a la lemgelna ah sumkawl veina ding leh nek ding leh dawn ding ah a la lemgelte haw zosia hi sukpi tin ahi ta. Zia sukpi tin a om hi Lalpa Pathian, nangma hatna zal a sukpi tin ahi tak ziakin la hehpihna mak tak mai in zia mun leh zia mualte, zia innte haw zosia hi ei suksiat piak thei thil zat chuamchuam, hui leh guhte, ahihlouhleh kaumei tuisite'n leng ei suksiat piak theihna lai. Himahleh aw van Pathian, tuni hin nangma a petu Pathian loupina leh chawihoihna la chan zawk theihna dingin zia mun leh zia mualte thiangthou tak ah nangma loupina, nangma min puanzakna, nangma lalgam nasepna matchak poimoh tak mai a nei theihna ding un, nek leh dawn kiting tak mai a chan theihna ding un, nangma a petu ka Lalpa uh Jesu Khrista la min in la khut thiangthou ah ka hun lan uh ahi. Lalpa, zi mun leh mualte nangman ei hitpik inla, hun dang a thil sia tun theihna mun, ahihlouhleh hi vei sia tun theihna mun, ahihlouhleh Lalpa, ginchak lou dan tak a haksatna tun theihna mun hi zing mahleh, nangman la ompih a, la malsawm ahi chun, ziahaw zosia chu lei daldok piak thei ti ka hiat ziak un, nangma khut ah ka hun kolsak zaw ahi. Lalpa, a mat ding dante, a tunung a a khosak ding dan a te haw leh, a ngaihtuahna sang a loupi zaw leh pha zaw a nang in malsawm dingin, la malsawmna ka hun dot piak uh ahi. Ei suksiat piak thei thil zat chuamchuam lak a ten leh ei huaidam piak inla, innsung leh khotang a ding a matchak poimoh tak mai leh, mi haksate, mi genthei liangvaite sawmdawlna matchak hi ngei dingin nang in ei hitpih dingin leh kon chial kit uh ahi. Tuni'n Lalpa, a mangtu ding Pauliannun ngei nang in malsawm inla, malsawmna nang akipan a chan ziak a, nangma hemil lou a, nangma loupi ziate a hiat deuhdeuh theihna dingin, a matchakte haw hi uain thak kin a hun lutlut zel gual in, nangman hun lutlut zel dingin leh la kiang kon don kit uh ahi. Loupina leh chawihoihna zosia nangma chang inla, malsawmna doi um tak mai, thagau lam malsawmna, taksa lam malsawmna, lei leh van a malsawmna, chikim a kul leh poimoh bang zel nangman musak a donsak ngei dingin ka Lalpau Jesu min in kon don uh ahi. Amen. Ne, chan chu. Program pan kit kia. van leh sung a thil om cheng siam a, keimah siamtu van Pathian. Tu zingkal hun a nisuak mel pha tak mai leh kochuamte a ding nangman lei siamsak ua. Nangmah ni thiangthou ni ni toh kiton in tuni hin innsung lam kipat a program neucha khat ka neihte uh mang thei ta Lalpa, ka hunte uh lei patsak zoh tak ziakin na kiangin kipahthu ka gen uhi. Hun chomcha innsung lam program ka neih nak laite uh hi nangman ei hetpih a, mal ei sawm ua. Ei subuai theite a kipat a nangman ei veng bit ua. Tua hun hong mang dingte haw zosia leh na khut a kikolsak in, ei lungsiattu ka Lal Jesu min a panpihna ka ngen uhi. Amen. Hunte, hiai maicham hi didan tak leh innsung lam ka la fel zoh lou ziak ua, kei fel zoh lou ziak, kei thiam hi thiam. Dan a hi lam a khu maicham khai koih a, maicham latna nei a zoh, i van kha latna nei ding dan tak chu chih dan ding hileh. Innsung lam mei sawt ka la kihet tuah lou ziak un, kei thiam hi thiam. Maicham hi kin khat a thiampu pan i om theilou ziakin dan leh upa pa, thiampu pa, bial upa pan a latna nei sak intin, hiai chu program ding dan. A vai nung a i program i va kithak ka va gen la tin la. Tuin a bang ta leh. Dan leh hun awng leng hong di a masapen in. Bang ziak a i toh gual in um thei em tihte haw leh innsung lam kipat in leng ngaihthakna nei ding hi a. Hiai chu innsung lam kipat te din a inn neite, a kinung neite hi hun pe masa phot mai tin hilou maw. Hiai chu intin che kai a ka hui a. Kei deihdan hi vang hen lai, thangdan ki kihou fel vatvat thei kha hen lai leh. Che kai a tup dan hi leh gen hen la. Sepaih pension haw hi, ong pension phat ua leh khenkhat chu a tup uh chuamchuam mai a, khenkhat chu tup neilou ang pawt leh om a. Huaiziakin che kai in lunggil tak a thil hi a pan a kipat a hi ngaihtuahna hi la nei hi din ka gingcha. Hiai haw chu leh nei tak in leh kisuang lah lou in tuni hi sawt tak i mat leh, hong khawmte kong chial sawn dan la. Thil hi kuacheng leh va neih theilou. Aman chu mi a din tam ki leh leh, mi cheng leh aman a tam poi tia, a pawng lei thei leh lou. Aman a tam nai tia, mi hausa cheng in leh thil hi mawk lei theilou hi na hi. Tupna tak om lou a, deihna tak om lou a, leh va lei a, innsung a koihkoih mai chi leh i pua, ahihlouhleh kholai a va tun mai chi leh lou ziakin, a leipa leh a tup leh ngimna leh gen nuam din ka gingcha. Tuni khia leh genna di dang leh om din ka gingcha zaw poi chu ziakin. Che kai leh hun a mat nuam ai leh, a gen nuam ai leh hun chomcha ti chu, a gen zoh chanchan chu i mai din hun pe din kisai din. A zoh leh dan leh hun awng mang nuamte leh kisai din. Kong gen ngal ai leh hun i mat suai kingaihtuah theihna dingin. Tuni hi, hong khawmte haw zosia hi, buk khat chacha hi leh leh, a chawi nuamnuam in chawi hi tin. A chawi theilou mai leh, a min pe tin. Ken kong thaksak ding uh ti kha free a. Dan leh ki feel in tin, hiai pen khu, nauten dan leh leh feel sak in tin un, hiai kha, buk khat khat cha hi leh leh, a chawi theithei in chawi tin un, tuni a pen chu offer a thawn hi ding dan ahi chu. A bang hi ta leh kha nauten leh la mohpuak sak in tin, a deih cheng khan, deng a kiang hiam a khan, ahihlouhleh chek a kiang hiam a leh kha, i min zi hi tin, pe khawm hi tin un deih cheng khan, hiai chu dan leh, i pel nung leh, a chawi theithei in i chawi dingin, a chawi nuam lou chu leh la thu chuam in tin. Hiai chu va kisa tuin, a bang leh hun a mang masa pen dingin, inn nei lam hun vak pe tin, dan leh gen nuam nei hun hong tin kisa zaw tiu. Dan a la sak uh kha, ka tute, ka donna ka la, chai chi mu na ka ta na, chai. Khovel hi ka gel, ka gel si. Mi lunggel khai. Ka neu lai a patin dahna in ka mitthi a luang ding a. Pathian a leng tuni hin kipak ni leh ka mitthi luanna a nung lam Pathian in ei piak ziakin mitthi luanna hi chi ni a hia. Pathian chungin kipahthu ka va gen hi. Mitthi ka gen a ka im thei pua. Ka mitthi pawt dan hi meisi sa mitthi pawt ka mit te. Ka khe the a patin. Lam a pian kumin. Ka dam sawt leh ka het sawt. Ka dam sawt leh ka het sawt. Ka nu lam a hong pian leh lou kuan thei. Ka gen leh soi thin mong kum da. Ka kum 8 thai lou leh kum 9 sui ta. Ka pa toh lou a ka kuan leh bu mai ka thou leh a khu a thi a kisat a kinga kei ka kap a. Khovel in ka lungtu leh nei di om nawn. Hiai chu ka dam sawt leh hiai kha ka lungtu lai in ka pa hi ka ha gel mahmah ta, kum 20 vel ka hih lai. Ama khan chu ka nu ahi a. Tulai vangin pate chu. Hiai ka hin Bel khat mah, ka pa kiang a ka mitthi luan a thih ma, a thih in leh a luang dek. Lou kuan ka hong tun leh tempo a, a khua a hong thei. A hat sam kei leh, a khuhna keng chun ka mitthi ka thiak a. Khovel ka sei. Kei ka gel kei ve a dan chop tan tan. Tute soi thin mu, leh a naute ka mu. Aw Lalpa chungnung e zai. Min kipakna lai pha leh la dang a tia. Kei hi ka lungthim a la ka vak tel la pen thu la ka hin ku ne ta. Chan chu vak en. Tuni'n khovel hi ka gel sek a. Pathian lehkhabu'n khovel hi thangaih kei un la, khovel a loupina leh thangaih kei. A loupina hi a mangthai ding ahi hen. Pathian deih gual hi tuan chu kumtuang, kumtuang i hing ding. Khovel a hin ka tupa pa lian pen soi thei maw. Amah pute lou, a pa pute apat in, kei pute apat in, khovel lalna leh thiamna la deih. A mu lou a, mu man lou a khan dong lai a chi leh ta, a mu sun leh a chom a, a mangthaina a man ding ahi. Kei apat a Pathian, kei leh pi apat a gou chan ei kawlsakte, tupa tunu leh piakte ahi. A mangthai ding aw ne buai tau, soi thin mong i chu, Khrist a min a gentheih la thuk di, kumtuang a hing zing, lei lal lukhu ka bei di sang van lal lukhu la khuk lei bawi. Zia hi kei ka thih pha leh leh la gen se ka thih gual in. Tuni'n ka tute leh ka hinkhua chan chu va gen ka te. Zia ban ah, a dang he tam, gen tam ngai kua. I a om khawm midang khat leh om lou hi. Zia lak a chu ka gel kei leh. Ka vangsiatna chu ka gel sakna hi. Aw, ka vangphatna hi. Ka pate pasal panga lak a hin. Kei pa u pa in a hinkhua gen lou a. Chi leh hin ka la, mi a pa vang a, nuam a sak ran. Ka pa hi hin ka mitthi hi ka khoi thei a luang ta mah. Hi leh leh ka vangphatna mahmah chu. Ka pa hi, tu leh ka gel sek ahi. Ka pa hi mi pil ahi hen, ka nu hi mi ching. Mi pha hi. Ka pa'n bang hi vai that. Bawi kei thi leng leh. La pate dong lou in. Innsung vai hong hawm top kei a tia. La nu dong a i ti lou a. Ahihleh Nunpipu leh Thanglenmawipu nei umpih ua. In Lalsangpu hi na la um a. Deng a puai leh chu nau neu pen. Phai lam a mai tangval kei ta. Dam leh dam chom. A ka chah di leh leh, tha ka chil di leh leh. Sini leh phatna, Nunpipu ka va dong a, Thanglenmawipu, a phai, a ti, ka nu kiang a ka gen, la pate'n pha sak a, nang pha la sak, a phai. Ye ka pa a pil hi ka ti ra chu. Kei thi leng leh ka suahpite'n ka ta hi. Lungsia deuh pi a la gel a. Ka nu'n leh, la pate gen a tu, tu. Va lai ka, ka pa ma, la ma leh kei ka dam. A ziakin ka pa neu suante teng, teng hi ka u, Ginzakham pa na san, Lunpi pa na san. Lalianthum pa thugen nai leh. Hak leh nuam leh ei zu leh u. A zite leh ei zu leh u. Mi vangpha ka hi. Gen chom leng, ka pianpihte chauh toh khosa di leh hing dok lou ka hi. A thite leh ka he. Ei bek ding ka pa neu suan, pasal pali suan hin. A min lou pen leh hong bek ua. Leh chu leh, tua leh ka tute, ka pa tute, kei tute, U Tawngou te unau, Thangtha te unau, nauna te, leh chauh chu lou, Nekkhomang te, Nekkhokam te, leh chang in i pu soi a tiu leh, ka kah leh leh kah pi ua. Mi vangpha ka hi. Tuni'n bangmah hilou ka hi, chu kha pa ta hong pa thiam. Pathian hing leh bangkim bawl thei, Pathian guat ahi. Zia khovel ka ngaihtuah leh, tuni'n va gen chuam leng. Nunbawi, Bawipu Lalchungnung Nunbawi, Lamlallian a tam ziak chauh hita. Amah hi ka chate kha bangchi khang a mat ding um ka hi ta pua. Kipakna hi khovel a ka pa kam khat ken thah suk lou ka hi. Ka pate dong ka hi. Tuni'n ka kipak a, kipakna ni ahi a. Tulai ka gel, ka gel leh. Pasal pani leh, meisi khat, A la liam leh leh, pasal panih leh meisi khat, ka pa hin ngeingei. Ka dam a man lou chiat. Nga kai ban meisi mi phung chang leh leh. Ken bangchin hou leh leh ka u hin ei mu dai chit top lou. A lungsakna dia leh lungsa lou hi. Meisi kong mang hi leh leh. Nga kai hi ka paktakna khat om ahi. Hiai hi ka ngaihtuah lai in tuni hin naute laka pali, panga laka a milai pen Pauliannun kipatna neucha va gen ka chi. Zilou khua kilam in, a ute nih sikul kai, a naute nih sikul kai. Hiai hi Nunbawi in lou hi in la, nang uh chu lehkha zil lou hen, ka chih leh Bawipu leh neu a piang ahi. Ei pu pa sepaih pang. Innsung a buai, ei uh sepaih a ding dok leh hi. Ka pu Sangbawi pu a pat a hong leh. Ahihleh, lou hi toh kikhel kei, sepaih kikhel kei. Bawipu'n Colgate certificate a vih sak a, Lalchungnung Loi kithuah a chin sepaih hong leh. Amah leh, mi chate sepaih pan uleh. A nu a pa'n sum a thak bei. 100 a muh leh Lalchungnung toh 10 a toh piang, ken thak thei ta lou. Ni phet chun. Bel khat va gen meimei leng. Bethel Shillong a omte khat in. Neihsial mi ta bawl phat uleh. Lawite zu leh sa kham khan. Zu piak uleh. Bawipu leh, Bawineu leh Nunbawi chu kei unau ni dawl lou, zu chu leh amau a di nek theih leh thingpi ka pia uh chi chu. Ka kipak mahmah. Tuni hin, milai pen hi leh leh. Tua leh gal a ka Pathian in hong huh dok a nang hong vang in. Hong pension in leh, in leh lou ngaihtuah takin a ute'n leh. A la deihsak a tiang ahi. Hiai tiang hong tung in, tuni hin, va gen ding. A dang leh ka chi pui. A pate, a haw teng leh, a chihsate leh, a pi hi. Sei chi en mong pi sawn hi a la dam leh chu. Tuni hin kei sangin a mitthli leh lut tam zaw tin, pak leh kipak leh leh, a dang leh kipak leh leh. Kei hi ka va gen chu ahi a, zia khel leh chun. Tun leh, Pathian hing leh bangkim bawl thei pa hin. Kei mi chaga leh mi man lou pen, pen in ka nu sunga tuisik a ka ma ei sim pa hin. Ma hong pui a lungsiattu di leh panpihtu di. Zia a hong lamdok pen. A pi a pu a chisate zal leh, a nu a pa zal, a u a nau zal hi leh leh, tua leh gal laka a hong hukdok in. Naupang hi kha sepaih a pan uleh. Midang lou kei innsung a leh, a pa neu pen hi leh sepaih pang hi leh thi pua la na. Zu leh sa hong thi den, nu leh pa chok za huai tamtak laka innsung gentheihna hi bel lou in a ute'n leh. Hiai tiang a thil hong hi ka ngaihtuah chun. Tuni in kei phatna bangmah om pui. Pathian in ei hemil pui chih ka het ziak a, tuni hin, hiai hi, a min hi ka het kha ngei pui ka va en sek a. Ka pa ka pu mah lakin. A min bawn het kha lou. Zia hi, kei gou chan ei piak Pathian in, zia milai pen in zia hong hi dok hi. Khoi a pat a, Nunbawi Pathian in hong mang a. Amah chai leh, a omna mun a he pa. Bel khat chu u hin leh lungkham hi Bawipu hi ka sim leh la bawl tak a khan. India President in i thi a, ei pakchak sang a khawk leh hong phawt leh khawk pui chi chop kei ka lungkham. Kei leh, zia in kisak tung ai. Ei hong thamuanna pen chu, ei hong phawt a. Tak ning a hin. He pa lungkham chi aw, thi lou di ka hi. Ka neu lai ka ute toh, sungpi ka chawng a lei pauchapna kha thawl lai leh kha, ye kha hong tha suk ki, hong thi lou di ka hi. Ka kipak mahmah a, kei sangin ei hong thamuan a. Tuni a ye te hong pui tung pa, mi gilou pauchapna dawnhu pa, Pathian chu ka pakchat lou thei lou ahi. Tuni in kei hih theih kha leh hong pui. Tu leh ma chih leh ning a. Pathian toh kithuah a lam hi uleh, nang unau chauh lou, la u la nau la innsak la tu la cha beidongte toh, nang Pathian hong malzawl di, di chu Pathian deih gol hi'n tin, vangam a lawmman sang sawn thei. Di chu Pathian deih gol hi tu chu, kumtuang in hing zing in a. Di chu la hih ding uhi. Tuni'n Neibawi leh Nunmawi leh Liansia leh Pha leh La ute nih dam chiam a khat um leh leh, la u puang na leh sikul leh poi zou lou hi. A hong hi zom thei leh. Hiai Pathian lam pan a hiai khuallian a chengte, cheng a pang a chengte, midang cheng lou hi. Hiai Pathian deih gual hihna lang mat uleh. Kei thi leng leh ka tute chanin hong malzawl in chin, la insak leh inthang dan a ka gen gual. La pu kam khat gen ka mat gual a, ka paneute suan cheng a hiai chate cheng un leh. Thi leng la nu tuk a la nu neute leh i ding hi. Hiai chu Pathian deih gual hong hi ding. Hiai chu lohtinna bun, Lunpi, Pau in Lun kun. Pu midang pauchapna hi ka hi ka pu in nang la pauchap leh. Ka chate hi lei gou hong luah a, van gou hong luah zom ding in Lalpa ka chihna leh hi khai da. Lei gou chauh hi a chom ta lua i von mun chih sangin. Van gou luah zom thei ning a. Pathian ei malzawlna i hiatthiam lou leh. Meipum a pha pen ei thihna hi. Pathian in a mal leh, savom sangal kapna di nei khu. A pha hi chih hi, i mat khelh leh thihna hi mai khovel a hi. Tu leh mi tamtak sum i deih chiat a, sum a hi mi kihihsial zou ei ta. Unau leh kikhen zou, sapha lai leng an sum a kichiam sia, thih hun lou a thi ta mai. Hiai chu Pathian deih gual a i mat lou phat leh. Hiai la hi khak ding uh hi. Mi a dingin bang hi kei leh leh. Kei innsung a hiai hi. Ka mang a leh ka mat phak lou, ka dam sung a. Pathian in chate hong mang a a hong piak hi. A pepa Pathian deih gual a lang hi ding uh hi. Ka pa thi leh leh, ken ka pa thi leh leh, ka pa gen ka mat gual a la hong mat uleh. Nang unau chauh lou, ka tute chauh lou, la insak la inthang, la beh la phung chauh hilou, la tu la ta chauh lou, midang genthei a ding a leh, hinna theih, zauhuai louhna theih hi, Pathian in hong taisan louhna ding a ka gen ahi, kam khat tung gen a lai ka. Sikul kiphuh da phuh, bawipu hi muang lou pai. Ahi a la, hi dia ti khan, bang dingin ka it diam, Lekha leh BA zou leh tan la kum leh kum 30 val leh. Nang a dia ka koih in. Ahi a la. I Dalianthum in bangmah ngaihtuah poi til a chih sang a. Hiai hi thei leh ta hiai kin pedok ka. Na zou lou leh leh a tup hen na zou poi chih bek. Pasal khat i pian leh thil khat tup ding ahi. Ka pia, tuhin amah leh sikul chu tuhin. Mi pia ding ahi hi. Tua hiai tak a leh, nang unau chauh leh, insak inthang a lung la gel uleh. La zauhuaina ding uh hi te. A mang a la pan guat zing ding uh. La man phot uleh hong tuang ding. Hiai hi, khovel hi. Hiai chu leh, min vetsa leuleu la chih zom uleh. Hiai khovel gou la luah zou leh, van gou luah theihna ding a, Pathian deih gual. Hi chu chu kum tung, kum tung hing ding a. Hiai hi, Pathian thu i lep chih um lou. Tun leh, mi tamtakin, sum kawl leh na choi ne khawl nai leh, a val a thil la hih hi mi mu leh chu. Pathian deih gual mal kin. Kei leh thase malam ka tin, nang u kal leh sian na um in tin. Pathian deih lou gual a mat thei, aw Pathian thilpha i pi. Hiai hi ka lau thawng. Min vetsa leuleu, hiai chu la unau chauh a, la genthei di diau hi, i haksa hi chu. Mipi dil di cha, hiai chu, hiai hi leh, i lunglian tak leh Pathian zong zel a lang hi leh. Nang u unau leh, nang u nupa leh, tu la cha la insak la inthang chauh hilou in. Lalpa'n hong malzawl in tin, hiai chu leh, insak inthang pau chuam thawh tiang in leh, a hong phat nih phih phat uleh. Nang u leh khovel a zauhuai pawl na tun un. Van gam a leh lut kai leh hi. Mat khel thei thilpha. Hiai chu ka kipakna chung a, la hi zom leh nu ka theih khamkham a, ka gel ahi. Hiai hi, i ngaihtuahna hi Pathian a muh lou um tou lou, thep zoh di gual lou Pathian. Hiai hi ka chu la lungthim phatna uleh. Thilpha la tumna uh mah bang kha Pathian in hong malzawl nuam ahi. Tuni'n la u hin la u Bawipu'n thu gen sek leh innsung kha tu mah khan. Joseph chanchin kha gen sek a. Joseph chanchin kei hilou pen kai. A suapite tiangin a thah gawp ta leh a lempa Pathian a hu a zuak mang ua. Joseph lengin Lalpa'n a lau sikhan a suapite'n kilou a kisuang lahna ua, aman kisuan malakin. Pathian in zia dinga kei la gawp ta. Mi ngai kinga leh kimualpho pai mai. Pathian a kingate chu zahhuai lou ahi. Ka hun tawpna dingin khat gen ka. Dan a ka gen, ka nau son a hi, ka gingta mahmah ua, vang nu leh pa leh la ompih masak pen a. Kei lou thou leng leh, ka nau leh khang kim in tin. Ka thih leh, awl phal mai lam ni tuan takin a thi ta e hong ti. Ya Bible chang. Pathian in hin thamuan. Ginna ziaka thiam chang a om in i Lalpa Jesu Khrista zalin Pathian toh kocham in um i ta uh. Rom bung 5-na. Amah ziak man, zia lungsiatna i din leh nan ginna in i lut ta. Dauna chun sekdouna siamin, sekdouna chun hetchetna siamin, hetchetna chun kidemna siamin, Pathian thagau i lungsim a a hong chen phetin, Lalpa kingak a, Lalpa kingakna chu Lalpa'n ei hihmualpho pua na. Ka suahpih a ka kingakna ka mualpho a. Mi tal a kingak leh mualpho. Jesu Khrista kingak taktak chu mualpho lou di chih. Zia thagau khan ka hinna hong sum a. Khovel a ka kingakna, ka nau a hong chih. Zia Bible chang khan ei sut thamuan a. Ka nau a ka kingakna mualpho leh leh, mi ni tal a ka suahpih officer leh la, ka nu ka pa mi ni tal hi leh leh, kimualpho thei Jesu Khrista thagau thiangtho a kingakte chu ei hihmualpho pua na. Chuleh vangam a Pathian thagau kingakte chu mualpho lou di hi. Mihing a kingak hi mualpho. A la mual, ka mualpho sek a kei, Pathian thu a ka hong kei. Ka hat lou pua na. Lalpa kingakna chun, Lalpa gen hi zuau ngei lou. Mihing gen hi zuau pai ngei, i gen gen hi, i gen tawp in. A tak um lou in. Pathian thu hi tu. Joseph, Pathian a kichiamna kha mualpho tawp lou, ei teng nung a cha nei di lai ti. Pathian a chi e ka. Chunga aksi zah leh nuai a pindel zah. Sual leh pan nei di ti teng nung a Lalpa gen chu mualpho lou. Tuni hin Pathian a pe ti. Lalpa kinga un la, Lalpa deihdan hi uh. Mualpho di lou. Joseph leh mualpho lou. Zia hi i dam di ma i vangpha di. Kei chu kum 80 dam di leh leh kum 8 chauh nei kei ta, kei chu dam lou thei ta. Dam kileng leh kisik ta lou ta kei chu. Lalpa anga thagau lam a mualpho dia ka kigin kha ta lou. Ziakin tuni hin ka kipak a, a hong cheng hi leh kei sa kipak lou la hi. Chuleh taksa thu a va gel ni. Zoi nanghaw zal a hong pawt ahi a. Nanghaw zal mah ei pi ching ding ahi. Nang un leh Paulian un te hi ti lou. Ka nau hi, ka tu hi, ka u hi. Zia hi kei leh ka pan thei, kei la tu la tin un, ki society leh tun. Ka gen sek, i kituak pha leh Pathian a tha nuam hen. I kituak lou leh Pathian tel thei daw lou ahi. Kituakna Jesu a ut hen, kinakna um thei lou ahi. Zia hi, la kituak phot uleh, la u la nau toh. Khovel a leh, zahhuai tuan la tin un, leisiat a leh, pangkhawm na tin Pathian hong thanuam in chin, lei lam malzawlna hong dong la tin un, zia chu leh, kumtuang lei gou luah zaw leh, van gou luah zom thei ei. Khrista zal a kituakna hin, lei lam a leh ei sumualpho sam lou ei. Mi ngaihtuahna chu a teng kha lem lou ei. Tuni'n ka kipak a, ka gen bawl a, kei bangmah hilou leng leh, ka naute, ka tute, ka ni chate, ka suapi chate, ka pa ni chate deihsakna leh, lenglung a u leh nau deihsakna, ka pa neu chate, ka pu nau neu chate ei lungsiatna hi, ka phatna khat lem lou ei. Pathian zal leh ka pate a la kituakna dah, ken thi leu leh lou na lai kai. Tuni hin kipahthu ka va genna ban ah, zia tobang a chu la hong pankhawm uleh, ka tute nang uh sang a leh taksa leh thagau a hong masawn na tin un, zia chu leh Pathian leh kipak ding ahi. Ka kipak hi. I gen kha lou leh Pathian min kingaithiam i tin, i gen khak sunsun. Zia Nunbawi leh ute chauh a hong khawm leh hong lou teng kituak tak a mah la hong pat ua. Kei nu leh pate thih nung a leh taksa leh thagau a malzawlna a chan theihna dingin i thugen ting lou i chan chiat a ting dingin Lalpa'n ei malzawl hen la. Chan chu va gen ka kipak hi. Tun kisik kisuang la ti leh a ute tute leh, a ute leh Nunbawi chauh lou in, a nute leh ei innsung ahi, maw zaw zaw pa, i midang ai kuai mi gual in nei zou leh, an kuang bawl tawp in ki leh, kei chu ka va chih leh kap sek la. A min ke lou Pathian ei pi. Zia hi tuna ka va gen thei chan chu va gen ka, ka kipak. Ni ni ngetna te uh i lohtin sak a, ken le ka hih khak lou leh ka bawl khak lou ziakin i pangkhawm sausau a. Upa pa hin le vel nih vel thum lam ei ngetpih ta, bial upa pa hin le zia lou a, dangdang ten le Pa Kang lawi ua, Pa Kap pa lawi ua, pate dang haw le a hong sausau sek ua, hong en sek ua. Zia lou chu naute haw ka muhmuh, ka kou khawm a nasem in, ka mang sek a, ka ut leh ka vau a, ka ut leh ka nawp, ka ut leh ka utna nan ka sawl sek a, ahihleh lungsa lou hial in, zainem takin i kithuahpih ua, tiang i hong tung thei ziakin, a masapen u leh nau, nu leh pa, pi leh pu chung kipahthu ka va gen a, zia lou a chun, tun le maban a, a bul kipan hi a, zia hi a lohting a piting kihi lou lai ziakin, insak inthang khua leh veng hita henla, ahilou ahihleh mun dangdang a u leh nau te panpihna zal a, Pathian in lem a tih leh i sukpitin ding uh kinep om a, a ziak chu pangkhawm a i ahihleh Pathian in ei malzawl intin, i pan theihna na pangkhawm dingin kichial zel a, zia kha u leh nau kiang a le ka ngetna hi henla, zia lou a tun i khosung a le lawi leh pai ahilou leh u leh nau dangdang le a ngainatute khenkhat in ei ngetpih sek ua, ka thanuam mahmah, kei bangmah hilou in ahilou leh ka nasep le bangmah hilou mahleh, i theih khamkham a i sep ahih ziak a ei ngaihkhawkpih uh ei tih ka het ziakin, kipahthu ka va gen kit a. Pathian in zia ei hihsak pen hi, ken ka kisak masak leh ka guat lawk le hilou in, Pathian kiang a ka pauchapna ahihleh, planning nei di ka hi hen, hilele, planning pen chu a diklou ahi, kei a ding a phalou ahihleh nangin pha la tih lam in ei pui khawm inla, lei puih dandan a kipak di ka hi, i Pathian kiang a ka pauchapna hi sek a. Kei ngaihdan tak a chu, in bhara hiam ahilou leh hostel hiam, dawl hiam, bang hiam khat bawl a om mai hi ka la tup ahi a. Hilele khovel hong buai in, khovel hong kipei zel khan, zaw kha i theilou dinmun a ki om tak ziakin, zia pen hi Pathian in kei planning lou hial khat, Pathian in ei piak gual in ka gel a, Pathian in ei koisak gual in ka gel a, ken le ka la gel phak lou leh ka la ngaihtuah phak lou Pathian in, u leh nau thahatna zal leh, khosung, vengsung leh insak inthang i pankhawm a na zal ua tiang hi ei tunsak ahi, tih ka het ziakin Pathian chung leh u leh nau chungin le kipahthu ka va gen kit ahi. Gen di tampi om mahleh tuni hun a hin, hun chomcha buai vengvung a ahilou leh program chomchom le nei mai thei ua, chan chung gen ka tin tun le, ka nget ut pen chu, u leh nau hita henla, nu leh pa, pi leh pute pangkhawm ua, maban a chih zelna ding a le, i kisawmdawl tou a, i kizui tou sausau di uh leh kipanpih tou sausau di uh hi, ka va ngetna hi, ka kipak hi. Lungsiattu van a om ka Pa uh ka Pathian uh, Lalpa, tuni sun hun a hin, zia tak mun a nangma malsawmna loupi tak mai ka channa ziak uh, tu leh tunung a malsawmna tamzaw leh a hoihzaw ka chan theihna ding un ti ngaihtuahna in, Pauliannu'n leh a insung mite leh ngaina tu a chang khawmte haw doisak tak mai in maicham pui tok in a um a. Zia maicham hi Lalpa, tu a matchak ding a ka la lemguat uh, RO filter ti a ka la bawl uh hi, lohtinna leh malsawmna doi um tak mai ka chan uh. Insung mi leh khotang mite haw, u leh naute haw, dawnna a hong pan zing thei a tan lou hi la, nangma min loupi puanzakna, nangma gam kepletna, nangma lam a kisut thakna, doi um tak mai ka chan theihna ding un ti in, maicham lui toh ka um hi. Nangma'n ei leh hitpiak a, ei pompiak a, nangma min loupina a hong hi a, i sak maicham nangin la malsawm gual a, hon malsawm dingin la khut thiangthou in ka Lalpa Jesu min in ka hon don uh ahi. Amen. Ama hun matte haw, a mangsate zong kipahthu na. Hun kibichil tak a i toh bawl a, i hunte haw leng masak ua, chirna bang ngaikhawk a hongte haw chengcheng Pathian min a zong kipahthu ka bang gen hen la. Program i mat phat a leh hun nunung lam hi kipahthu genna ahi a. Hun masa penpen kha leh kimuakna thugen ahi a. Ziakchun hun mat tak phot chu kimuakna leh kipahthu genna se ahi tun. Chan chu kipahthu genna hi hen la. Ka gen kik nuam khat ahi a leh, dan khan chiang a na mong neu chang gen a. Tui kiti hi a dawn dem lou ahi leh, a phatchuamna om lou ahi a. Khiluan di neiloute a din leh phatchuamna om pua. Sawp di neiloute leh phatchuamna om pua. A kisil ngeiloute a din phatchuamna om lou ahi. Ziak a chun a hing chengcheng leh a tawi thei phot hi tui poimoh ahi ziakin. Tuni hin chek a hin, zia filter hi Pathian malsawmna dawnna hong lei dok mai ta leh leh, u leh naute kong vaithak nuamna pen chu, bangtik lai leh filter a phatna ka hi leh, amah hi dawn thei ding leh, i pankhawm ua, amah hi i sawmdawl ua, i backup zing ding hi kong deih a. Ziak a chun midang dang a leh a thiang dan kibang leh um thou in ti a thiang zaw leh om mawk pua na lam khat a chun. Hita leh leh, na tawm ngaihna uh lang suk vek ua. Tuna om cheng chauh leh lon, a ban a kipe sawn zel ti. Message kikap a kipiak sawn bawl khun. Aman ni khat in filter hi, lakh khat filter a dawn dem lou a lei theilou ziakin. U leh nau hi chu kong chilna hi hen la. Tuni la dan a ka gen ka bang repeat ta leh. I put pei lou leh naute nung that ve hi ai pen kha vel vel a kong chil kit hi hen la. Amah leh hasotna thei pian um sun ahi ziakin. I ban sun chiang a leh ka pakcha mahmah a. A lungchang leh pha mahmah a. A neu lai, 84 hiam kum khan. A pa toh nu toh kong zi nuai lam a hin. Kei um den dia kisai. Gari chu de lau ta zen a, i bang lungchang khawk chu. A neu lai vak thei tung a bawn, a bawm kho bul a mi ka si va. A pin bel bang zat bawl leh thah suak lou. A nou 10 vang khu mek dum me. Bang lou leh leh pin ngaihsak lou. Nungba kong tun a pat a khu bus chung a chu dilau na kap a. Uripok parking chan ho kap a. Hong kum leh hai a. Rickshaw kong tut ka leh. A mi thang zat chuam kit a. Kaisampat kong tung a bus a kong tut kit a kap kit a. Kou khai ten mai ta na hai lou a kap. Kei dam mak dan chu. Laihual dom a hi ka sawt lam a ka phak lou a. Kima khai leh chu i thep lou leh hai me, i thep leh bawl bawl me. Chek a hi first la hi a, a lungchang leh khawng mahmah. A thil tupna hi leh a chih zalzal mai a. Pathian a phalou lam leh a tup sam in tu he pua. Amah chung leh kipahthu kong gen hen la. Innsung a leh naute haw gen hak taktak om di dan leh. A hong kawm dite ka lunglah a sak zaw a. Khawk ai leh kizep leh hong om mai thei. Thangni khan leh, i zawh lam uh nai te satu leh ne duam, sai ne duam ti kha, thangni masa pan a ka la gen a. Thangni te a chu satu ne a kim lou lai hi a. Damai leh satu ne lou chiat di leh naute om leh vak til nuam a. A upa uh fel a. A nu hi chu zui zaw haksa sa din ka gingcha naute haw hi. Ai the nu leh pa ten leh, a upa nung zui thei chiat din nu leh pa ten leh an nekna uh hihsak un la. A matchak a poimoh ding chu mihing chu chek a chon theilou deuh ziakin, a suahpihte naute leh innsak innsangte matchak deuh ziakin, naupang gen mang hi mun cheng in a poimoh a. Football player na leh gen mat a ngai a, lou khon na leh gen mat a poimoh a. Biakin khoi chu gen mang tol kei leh leh kuamah kigaihna mun ahi pua, a utte chih utloute kifawl sek lou a. Nasepna mun ahi zaw fel a ngai a. Ei chu nauten leh, na hiat ding uh. Chomcha ka vak gen hen la. Tunin kipak om tak zet a. Dan leh Pathian malsawmna i dawnte haw, thingpi tuilumte dawn ding kisai tin. Zia chu a latna i neihsak ding hun khakna lam lai dan tin, hun zawhna toh thingpi latna i neihsak dingin. I vek a dingin Upa Thangcha ka vak ko ahi. Chitna leh hehpihna ka mah ei puitu van a um hengin ka Lalpa leh Pathian uh. Lalpa, nangman hun phate lei pia, mi leh pute a Pathian hun sung tu tamtak nin tak mun a hin, ka pu Seian, Pathian maldawlna a la ringte lak ah, Pu Seikan, government nuai a kum bangzah hiam hi nu thal lak a na sem in, damtak mai nangman pension theih in na hinna te leh vensak a, a masan kipahthu kong gen ahi. Amen. Amah mi fel tak mai, ngaihtuahna chuam tak mai nei hi ziakin Lalpa tun hun ah ka ginchak bang lou tak un lungkim fel tak mai nei in, mihingte a ding a thil poimoh penpen tui dawn ding Lalpa, a ngaihtuahnate zou thei in, a munte hong zou thei in, hun tawp tan lei puih ziakin, la kiang kipahthu kong gen ahi. Amen. Zi tui chiang hi, kei ni u naute haw, mipite haw, a la ta phot te a ding a leh damna a siamsak ding leh, na mangzualna kong ngetsak kit ahi. Amen. Aw Lalpa Pathian, ka hunte mang lut in lei pui a, tuhin ni lam Pathian thingpi tui hamte, hun dawn ni kisa ua, Lalpa. Tui dap mai lou leh thingpi dawn mai ni a sak hi en leh mihingte a dingin valh sung theih, nek sung theih ziakin haw chu mahmah lou nangman ei veng a. A thianglou phaloute om chu Lalpa nangman ei thiangthosak a. A vek ua malzawlna ei theih nangman ei thiangthosak dingin ka Lalpa Jesu minin kong ngen ahi. Amen. Pa kong. Bye.